Soğuyuncaya kadar arkadaşlar. Kahve makinesini temizleyeceğim. Kolayında. Hadi bakalım. Bu da olmuş. Hemen temizleyeceğim. Hemen temizleyeceğim arkadaşlar. Şipşak şipşak yapalım hadi.
Yerimizi yerleştireceğim. Kaç günden beri temizleyemedim. Vallahi bugün dedim bir iş yapmadım, bari bunu yapayım. Oh, bitirdim şükür arkadaşlar. Şimdi çay makinesi kaç dakika olmuş? 12. Kolay. Kolay arkadaşlar.
Kahve makinesini temizledim biraz içerisinde. Kızım arada temizliyor. Arkadaşlar ben uzun süredir ilk defa temizledim. Ay çok kötü. Çamaşır suyunu şey isteği. Bayağı bir döktüm. Neyse olsun. Şimdi sıra geldi. Yumurta pişireceğim. Bunu da böyle ıslattım şeye, poğaçada. Güneş sürücüye. Güneşten bayağı bir yıkı olmuştu. Uzun zaman sonra tekrar bunu da böyle temizledim arkadaşlar. Şöyle oldu. Su koydum orada. Oh.
şükür. Epey gider kireç su arıtıcı olduğu için kireç olmuyor artık. İçim rahatladı. O küçük kahve makinesini de şöyle hafiften bir sildim. Altını sildim. Epeyden beri arkadaşlar silmediğim çay makinemi artık sildim. Süper. Hemen su dolduracağım içerisine. Bu kadar. Bak şöyle parladı görüyorsunuz. İçi de parladı. İçini fazla gösteremiyorum. Hızlı bir şekilde yaptım. Karamelize çay. Koydum içerisine karamel. Arkadaşlar. Hemen şurayı kapatalım. Suyunu da dolduruyorum. Oh. Kaç günden beri yapamadım. En sonunda yaptım ya. Rahatlattı beni. Vallahi.
bir çürüğü var. Bunları öyle dekor olarak kullanıyorum. Arkadaşlar işte böyle. Hadi bakalım görüşürüz. Geliyorum bir dakika. Çay, yumurta pişirici, çay makinesi ve kahve makinesini temizledim. Hemen tezgahı şöyle bir temizledim. İyi oldu. Şu temiz. Arkadaşlar. Kaynatıyorum da bunu ne yapacağım? Çay içesim geldi aslında. Kahve de içesim geldi. Temiz temiz. Saat şu anda kaç? Bilmiyorum. İşte bu var. Hemen ben bir kahve içeyim arkadaşlar. Rahatladı. Şunun içinde su birikiyor böyle ya da koku yapıyor. Şu kahve makinesi. Ondan sonra çay makinesi artık bundan sonra silerim. Şu üstünü çamaşır yıkarım. İçi çok kireç olmayacak. Şu önünü yıkarım. Fazla yıkamaya gerek yok arkadaşlar. Kahve makinesinin altını yıkarım. Kirlenmiyor fazla. Altını koyup şöyle silerim üstünü için. Falan makine atıyor zaten. Kapağını da siliyorum. Şunu da çalkalarım. Şurada gevrek gibi bir şey var burada. Bisküvit dediğin kakao. Kakao mu gevrek olan mı? Gevrek mi? Anlamıyorum. Kakao. Kakao var. Kakao var ama yukarıda baktım buradan kakao da gevrek. Ondan yok. Sade kahve içeyim arkadaşlar. Bak üstüne de geçmemiştir daha o bir aylık falan işte. Ne? Silinmiş mi? Kuru bir şey ondan ne olacak? Bir ilaç işte. Akşam ilacını içtin mi? Sade kahve içeyim arkadaşlar şöyle. Hazır kahve. Hadi bana afiyet olsun. Belki çay da demler içerim. Hayırlı akşamlar. Sizi seviyoruz. Bir enerji geldi. Şunları temizleyince içim rahatladı. Gerçekten görüşmek üzere. Hayırlı geceler.